Mulailah hari dengan berpikir positif dan tidak lupa mengucapkan syukur alhamdulillah. Tidak ada YouTuber gagal, adanya YouTuber yang berhenti upload video. Tetap semangat dan konsisten. Semoga kita semua mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama aku Mama Ceria. Ya teman-teman, semoga hari ini teman-teman semua selalu dalam keadaan kesehatan, keselamatan, keberkahan dan bahagia selalu ya. Dan jangan lupa setiap hari kita harus pandai bersyukur atas nikmat Allah yang diberikan kepada kita semua. Amin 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 ya rabbal alamin. Ini aku lagi ke RS, ke rumah sakit, karena aku dari kemarin itu batuk pilek, jadi gatel banget gitu teman-teman. Dan alhamdulillah ini aku bisa untuk ngedubbing ya. Dan ini lanjut setelah aku pulang dari rumah sakit, aku membeli susu dan juga AMH, yaitu ini bubuk instan jahe merah. Aku suka banget minum ini ya teman-teman, apalagi kalau pas hujan-hujan itu dengan air hangat-hangat, diminum air hangat gitu terasa lebih enak gitu ya. Dan ini satu rencengnya itu kalau di tempat aku seharga Rp9.000. Kalau di Shopee aku lihat-lihat itu harganya satu renceng itu 7.500. Ini isi satu lusin atau 12 PCS. Tapi kan kalau di Shopee itu kan mahal ongkirnya ya teman-teman. Jadi berarti ongkir gitu ya. Ini kalau menurut aku, ini kalau kebutuhan sehari-hari seperti kebutuhan kayak gini ya teman-teman, ini ya kita itu lebih murah itu beli di grosiran terdekat. Kalau misalnya beli di Shopee itu kan pasti mahal ke ongkirnya. Kalau misalnya kita beli perabot atau beli perabot unik-unik kayak gitu ya teman-teman, itu kita kalau beli di Shopee itu lebih murah. Dan ini pas kebetulan, ini pas aku mau beli AMH di Shopee itu minim belanja itu 40.000. Jadi aku nggak jadi beli deh. Dan aku putuskan untuk beli di grosir terdekat aja. Ini sekarang ini kalau di daerah aku ini banyak banget orang pada batuk pilek teman-teman, karena cuacanya di sini kan hujan terang gitu. Mungkin karena keadaan cuaca ya teman-teman, jadi kebanyakan itu batuk dan pilek. Dan juga anak-anak itu juga batuk dan pilek. Dan juga kemarin adik Ataya itu juga panas teman-teman, panas banget. Tapi alhamdulillah walaupun dia nggak dikasih minum obat, tapi alhamdulillah udah nggak panas lagi. Soalnya adik Ataya itu kalau dikasih obat pokoknya susahnya minta ampun teman-teman. Walaupun aku pernah udah menggunakan sepet itu loh teman-teman, menggunakan sepet ya, itu pasti muntah. Pokoknya makanan itu pasti terbuang-buang gitu teman-teman, jadi muntah semua gitu loh. Jadi aku ketika adik Ataya pas panas gitu, aku langsung pakai parutan bawang merah dan juga MHS atau minyak kayu putih gitu teman-teman, dicampur lalu dioleskan ke bagian kaki, bagian punggung, bagian apa itu namanya perut, pokoknya bagian dahi gitu ya teman-teman, atau lagi itu ada di leher belakang gitu. Ketika dioles-oles itu insya Allah itu sembuh. Maaf ya teman-teman, ini aku ngedubbing ya, itu lagi hujan, soalnya aku harus upload sekarang, jadi aku paksakan untuk ngedubbing walaupun pas ada hujan. Mohon maaf ya teman-teman. Alhamdulillah ini juga bumbu perbumbuan masih ada. Itu kemarin tuh ada bawang putih, bawang merah, dan aku biasanya kalau itu apa teman-teman, goreng ikan itu pakai tepung kriuk. Dan ini aku lanjut untuk beberes ini jajanannya adik Ataya. Biasanya dia itu kan suka banget itu ngemil ya teman-teman. Pokoknya di rumah itu harus ada stok jajanan gitu. Ini ada wafer, dia itu suka banget. Dan juga yang bunder-bunder itu ada apa ya namanya itu aku lupa ya teman-teman.
namanya canggei. Dan ini juga ada roti, pokoknya ada camilan-camilan lainnya gitu. Biasa ya teman-teman, kalau anak kecil itu pasti sukanya itu ngemil. Dan ini ada nabati rasa keju, dia itu suka banget sama wafer nabati rasa keju. Dan dia sebenarnya juga suka itu rasa yang itu entah apa ya, rasa vanila itu dia suka. Ada bebeto, dan ini ada kuda mas. Ini kadang itu dia walaupun ini kan agak pedesan, tapi dia itu suka kalau misalnya pas makan itu pakai ini dicampur gitu sama nasinya, itu dia suka teman-teman. Tapi aku itu kadang tuh berpikir ya teman-teman, karena kan rasa balado agak pedas gitu ya, aku itu agak khawatir gitu loh. Tapi karena dia suka ya udahlah, yang penting sehat selalu gitu aja ya. Dan itu juga ada sangobion teman-teman. Ini ada obat-obat kemarin aku nggak enak badan, itu juga masih ada banyak obat. Dan ini aku kemas-kemas, dan itu kemarin itu dari rumah sakit itu juga diberi oralit dari rumah sakit. Pokoknya semoga aku doakan semua teman aku yang saat ini sedang sakit, semoga selalu sehat dan diberi kesehatan kembali. Amin amin ya rabbal alamin. Dan tadi itu aku juga ke tempat bayi. Kalau di tempat aku itu 7 harian bayi gitu teman-teman. Jadi aku bawanya itu gula, dan dapatnya itu kalau pulang itu dikasih oleh-oleh ini seperti ini, ada cucur, pisang goreng, dan juga ada apa itu namanya, kalau di tempat aku itu namanya pipis. Ini ada kerupuk, dan juga ada mie yang ada di yang kecil itu, yang dibungkus karet itu ada mie, dan juga ada nabati juga. Pokoknya kalau di tempat aku itu oleh-oleh waktu ada hajatan, ada bayi itu seperti ini ya teman-teman. Itu udah tradisi orang sini gitu. Mungkin di kalian semua itu kan pasti berbeda-beda ya teman-teman. Oke, dan ini sore hari, alhamdulillah tabarakallah. Tadi itu ayah menjemput kakak karena sudah 2 minggu kakak itu nggak pulang teman-teman. Dan aku itu juga kangen banget, adiknya juga kangen banget. Alhamdulillah ini udah pulang, karena kemarin itu nggak pulang karena ada aktivitas lain di sekolah. Dan kakak itu kalau di kos itu rasa kurus ya teman-teman, karena dia itu katanya itu pengen pulang kayak gitu teman-teman, kayak nggak kerasan gitu loh. Tapi aku tuh kan berdoa, aku tengah ngomong sama si kakak, kita itu harus semangat untuk menuntut ilmu, aku ngomong gitu ya. Pokoknya kita itu ditinggalkan anak itu berat ya teman-teman ya, dan juga anak itu meninggalkan dari rumah itu juga berat. Tapi karena demi cita-cita dan keinginan menuntut ilmu, kita kan harus bisa untuk melepaskan dan merelakan untuk sementara kayak gitu ya teman-teman. Dan ini juga sore hari itu masih hujan ya teman-teman. Ini aku nyutingnya itu dari atas. Kalau di tempat aku kan pedesaan itu rumahnya itu pada berdekatan gitu teman-teman, jadi itu enak. Ini juga rumah saudara aku, dan belakang itu juga rumah saudara, jadi kita itu enak gitu kalau misalnya ada acara apa gitu, saling masak sama-sama, saling kumpul sama-sama gitu teman-teman. Dan ini biasanya itu ada pohon mangga, itu biasanya berbuah banyak banget teman-teman, dan kalau berbuah itu bisa rujakan bareng. Seneng banget pokoknya teman-teman. Dan ini oke, malam-malam ini aku lanjut, ini si ayah hujan-hujan lagi ya teman-teman. Ini ayah mau minta digorengin nasi goreng gitu ya. Seperti biasa aku bumbunya itu cuma menggunakan bawang putih, bawang merah, dan juga cabai aja ya teman-teman. Dan jangan lupa diberi saus
dan bumbu kehidupan lainnya seperti gula, garam, dan juga roiko. Pokoknya jangan sampai lupa ya, soalnya karena itu nasi goreng itu jadi lebih enak dan mantap gitu ya teman-teman. Oh ya teman-teman, ini aku dubbingnya juga ada kicauan burung ya seperti biasa ya, aku udah jelasin dari awal itu. Kan di depan rumah itu kan banyak burung, jadi ya sambil ada kicauan burung sambil asik ya teman-teman kalau di desa kayak gini. Dan oke, lanjut, ini aku bersihkan, aku cuci untuk bawang putih, bawang merah, dan juga cabenya. Lanjut aku blender, dan aku biasanya tuh nggak pernah diulek ya teman-teman, soalnya aku itu maunya yang praktis, yang cepet gitu teman-teman. Jadi oke, aku blender aja gitu. Dan ini aku blendernya menggunakan blender kapsul. Ini blender kapsul ini sangat bermanfaat banget ya teman-teman. Tajam banget pisaunya dan enak digunakan, dan juga harganya itu sangat ekonomis. Kalau sekarang itu aku lihat-lihat di Shopee itu blender kapsul itu cuman seharga, ada yang 85, ada yang 95. Kalau dulu aku pas pertama beli itu seharga 125. Itu yang dulu itu aku rasa itu udah murah ya teman-teman, tapi padahal ternyata itu semua perabot di Shopee itu kebanyakan ya teman-teman, dari harga yang paling tinggi itu lama kelamaan itu pasti murah. Kan misalnya kita kalau mau membeli sesuatu di Shopee ya teman-teman, misalnya perabot gitu ya, misalnya sekarang itu masih mahal, tapi insya Allah 2 bulan atau 3 bulan ke depan itu pasti murah teman-teman. Tapi misalnya kalau pengeluaran baru itu pasti mahal gitu ya. Dan kalau aku biasanya nunggu murah dulu gitu ya biasalah, namanya emak-emak itu pokoknya sukanya yang murah-murah ya, kualitasnya yang bagus dan juga gratis ongkir gitu ya aku biasanya kayak gitu teman-teman. Kalau misalnya ada 99 sale, ada 10 sale, itu pasti sebelumnya itu aku udah incer, oh ini nanti yang aku beli nanti pas ada diskon gitu, ada gratis ongkir, itu langsung aku check out aja gitu ya aku itu paling seneng banget teman-teman membeli perabot dapur, itu paling seneng banget. Mungkin kalian semua itu juga seneng ya teman-teman ya, membeli perabot dapur. Dan kalau baju itu aku sih jarang ya teman-teman. Kalau keseringan itu misalnya 1 bulan 1 kali itu pasti ada perabot dapur, walaupun itu seharga 25.000 intinya ya, itu pasti ada. Dan oke, lanjut, ini aku lagi oseng-oseng bumbunya, dioseng-oseng sampai harum. Dan ini nasinya, ini nasi dari hasil tadi ke tempat bayi. Dan sebelumnya tadi itu nasinya aku masukkan ke dalam kulkas ya teman-teman, soalnya nasi itu kalau dimasukkan ke dalam kulkas mau digoreng itu kan terasa ambiar ya teman-teman, jadi itu lebih enak, lebih kita itu lebih simple untuk menggorengnya gitu loh teman-teman. Dan ini aku ulek-ulek, ini udah dicampur bumbunya, dan juga tadi itu udah aku kasih juga saus supaya lebih enak dan nikmat gitu. Oke teman-teman, selamat menikmati Alhamdulillah, tabarakallah, ini nasi gorengnya udah matang dan siap untuk dinikmati. Terima kasih banyak ya teman-teman yang sudah melihat video aku dari awal sampai habis. Semoga video ini bermanfaat dan menginspirasi. Terima kasih banyak teman-teman atas dukungannya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Semoga kalian semua dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Terima kasih banyak, semoga menginspirasi ya teman-teman, dan sukses selalu untuk teman-teman semua, dan sehat selalu. Cukup sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video, bye bye.